Үтүө күн буоллун. Сэрэйбиппит курдук, Америка, Израиль близкириктэрэ табыллыбата. Израиль билигин муус устарга бүтэр буолуо диэбит. Иран буоллаҕына бэринэр санаата суох, ол туоһута Хамени оннугар кини уолун Маджабаны духовнай халайааччыннан таллылар. Ислам өрөбөлүүссүйэтин харабыллара КСИР Америка баазаларын ыаллыы сытар арабтарга ньиэп уонна газ собуоттарын уонна ааһан иһэр ньиэп танкердарын умата олороллор. Сэрииттэн алтаан Брент диэн ньиэп маркатын сыаната буочуката 120 долларга тиийэ сырытта, билигин арыый намтаабыт дииллэр. Дьиҥэр, Иран ити ыалларын кыынньан улаханнык баҕарбат быһыылаах, Турцияны, Кипры уонна Азербайджаны ыппатахпыт диэннэр мэлдьэстилэр. Президеннэрэ Пезешкиан алы гыныҥ диэн көрдөстө, Арабтары уонна турактары дьиҥэр онтон сэриигэ кытыараары Израиль да хоруйан провокациялаабыт буолуон сөп. Холобура, Араб Эмираттара Иран туустаах уону тууһа уох оҥорор хобуотун ыттылар диэн сонун тахсыбыта. Ону арабтар биһиги патахпыт диэн мэлдьэспиттэрэ. Тоойутахха ууларын улахан аҥарын бэйэлэрэ муораттан ыла олороллор, ол иһин итинник акаарытык быһыыластахтарына Иран иэстэһэн ууну таҥастыыр хобуоттарын ытар күннээх буоллаҕына бу арабтарга амырыын алдьархай тахсара өйдөнөр. Азербайджаны даҕаны киитэрэ еврейдэр кутаа уокка анньа сатаабыт буолуохтарын эмиэ сөп диибин. Билэргит курдук икки беспилотник кэлэн Нахичеван аэропортун аттыгар түспүтэ. Иран нэһилиэнньэтин түөрт гыммыт биирэ азербайджаннар. Билиҥҥитэ кинилэр ити аяталлаалар режимнэрин өйүү олороллор. Турцияҕа даҕаны аракыата кэлэн түспүтүн ираннар биһиги патахпыт диэн аны мэлдьэспиттэрэ. Дьэ салгыы хайдах буолуоҕай? Ньиэп, гаас, хорук тымыра бүөлэнэн сыана үрдээн европалар айманаллар. Дьыала аһара уһаан-тэнийэн бардаҕына бу дьон Трамп кутуругар эмиэ олоссуохтарын сөп. Билиҥҥитэ Испания эрэ утара сылдьар, онтон Германия, Британия, Франция сэриигэ быһаччы кыттыһыахтарын сөп. Холобура, сайыҥҥа диэри сэриилэрин хомунан бараннар сиринэн киирэргэ күһэллиэхтэрин сөп. Ормуз силбэһиитин кытылын уонна Иран холобур соҕуруу өттүн ылаһатыахтарын сөп. Ол эрэн 90 мөлүйүөннээх бу нэһилиэнньэлээх хайа дойдутун барытын иһин биир хам баттаабаттар. Дрон сэриитэ салҕаныаҕа, танкердар умайыахтара. Иран онтон дьиҥэр Америка Конгреһын быыбарыгар диэри тулустаҕына син тыын ыла түһүөн сөп. Тоҕо диэтэххэ, Конгресска өйөбүлүн сүтэрбит Трамп сэриитин сыыйа уҕарытарыгар тиийэр. Онон Трамп өйдөөх буоллаҕына, эрдэ ыһылла кыайдым-хоттум диэн бу тыас хомунуохтаах. Бэҕэһээ Трамп байыаннай эпэрээссийэ бүтэр уһуга көстөн эрэр диэбитэ, Ираннары отой үлтү кумалаатыбыт диэн суруналыыстарга кииргээн кэпсээбитэ. Итини учуоттаатахха, кини даҕаны мунна хынтарыйан барар сирин баҕанатын үүтүн көрдөөн эрэр. Кини Путиҥҥа эрийбит, чаас курдук туора кэпсэппиттэр, бука бу иирсээни сыыйа тохтоторго көмөлөс диэн эппит буолуохтаах. Владимир Путин бу Пезешкианы кытта эмиэ иккистээн кэпсэттэ, араб дойдуларын кытта эмиэ кэпсэтэ олорор. Онон баҕар эмиэ ити бу уоттаах айдааны тохтотор туһунан хир аннынан үлэ барар быһылаах. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.